Weescht du wat? Das Internet ist für uns alle Neuland. Ja, aber aa bloß für eich, Hamperer. Überall woanders, selbst in Kongo, da hast du e bessere Infrastruktur als wie bei uns. Ich mein, ich erwart ja net, dass du auf der Zugspitz oben e gutes Netz hast. Aber in einer Gmoa von 6000 Leit, wennst Glück hast, du einmal 15 Mbit hast, das is schon arg krass. Und net einmal das hast, weil gefühlt 90 % Kabel oder Telekom en Totalausfall haben. Selbst in Bangladesch, in die Bergummert, da wo drei Lehmhütten stehen, sogar da hast 5G. Warum dann net bei uns, ha? Wie bei der Bahn, einfach Totalausfall. Wenn Sie vom Hauptbahnhof in München mit 10 Minuten, ohne dass Sie am Flughafen noch einchecken müssen, dann starten Sie im Grunde genommen am Flughafen